Hvaða ráð getur gefið ljósmyndur? Fólki sem áhuga að taka ljósmyndir af fólki eða aðstæðum eða einhver alveg geðveik eins og EM í fótbolta í sumar? Sko, það eru nokkur ráð. Það eru rosa gott ráð að kunna á græjurnar sem þú ert með. Ef þú kannt á græjurnar þarft ekki að hugsa hvernig hún virkar þegar þú ert að mynda, þá getur undirmeðutundin verið að búa til myndir og getur verið að hugsa myndirnar sjálfar en ekki tæknibúnaðinn. Þannig að þú þarft að kunna almennilega græjurnar og auðvitað að vera rosalega vakandi fyrir öll í kringu þig. Reyna að sjá endalaus ný sjónarhorn og líka alls ekki hætta þó þú haldir á sér komin með myndina og það næsta mynd getur verið miklu betri þó þú sér það bara eftir á. Þannig að kunna græjurnar, horfi í kringu þig og ekki hætta mynda. Og svo er ein leið í ljósmyndun, það að kunna þetta tæknina, en svo er önnur leið. Að hún að hafa eitthvert auga fyrir því hvað myndrænt, hafa auga fyrir sögunni, hafa auga fyrir myndefni. Já, auðvitað, auga skiptir náttúrulega öllu máli. Það hægt að þjálfa upp auga. En þú gerir það ekki nema að vera duglegur að mynda og skoða eftir á hvað þú gerir rétt og hvað þú gerir vitlaust. Þú nærð kannski ekki að koma þér upp sama auga og Ragnar Axelsson með, en þú getur þjálfað upp í að taka betri og betri myndir. Þannig erum við að tala 50% auga, 50% iðnaðarmaður. 70% auga, við skulum segja það. Auga skiptir ansi miklu máli.